Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, эһигитини бүтүн Россиятааҕы аҕалар күннэринэн ыраах баар Герой куорат Сочи биэрэгиттэн итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ улахан күдү доруобуйаны, дьолу-соргуну, оҕону биһиги сахалар дьиҥнээх ыал аҕалара оҕону иитээһиҥҥэ үлэлии-хамсыы киллэрэр сүдү кылакыттан сөҕөн туран эһиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Итин оттон бу Сочи биэригэр тураммын мин 41 45 сыллаахха буолбут улахан сэрии кыайыынан түмүктэммит улахан сэриигэ биһиги сахалар киллэрбит сүдү кылааппытын кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Манда буоллаҕына 41 42 сыллаахха мантан чугас Крымскай полуостровка немецтэр сэриилээн ылбыттарын кэннэ 41-42 сыллаахха бастакы Керченскэй босхолооһун операцията буолбута. Манна буоллаҕына элбэх хаха кыттыбыт эбит. Дьэ бу хахалар онно кыттан ол операция кыттан кыргыһан бастакы холонооһуҥҥа босхолооһуҥҥа холонууга кыттыбыт сахаларга анаан быйыл Саха сирин делегацията кэлэн 396 хахаҕа улахан стела турарда. Манна Митридат хайаҕа бу кыайыыны уһансыбыт солдаттарга үрдээх улахан стела уонна эрииһэптэрэ көстүүгэ тураллар. Онтон бу Сочи, куорат геройга Сочига 1941 сыллаахха немецтэр Краснодарскай кыраайы оккупациялыылларыгар сыллаахха манна кинилэр кыайбатахтара Новороссийскай, Геленджик, Анапа, бу Сочи Адлер куораттара. Дьэ бу манна барыта сразу төрдөн биир сыллаахха 37 улахан госпиталь тэриллибит. 37 госпиталь тэриллибитигэр барытыгар бу манна чугас баар фроннартан бааһырбыт киһи бөҕөнү аҕалан эмтээбиттэр. Ас-таҥас кырыымчык эбит. Манна баттыбытыгар Чернай муораҕа немецтэр полностью контроллаабыттар, подводная лодкалара, хараабыллара, сөмөлүөттэрэ. Манан буоллаҕына тимир суол оччоҕотох Сочиттан кэлэн бу Адлер курорка кэлэн бүтэн хаалар эбит. Дьэ ол иһин манна баар раненайдары, манна барытыгар олохтоохтор үүнээйи бөҕө үүннэрэн, оҕуруот аһа бөҕө үүннэрэн, сыыйа үтүөрэн үтүө буолбут раненайдар бу хайаларынан, бу баларынан Бу бойалаах үүнэн турар каштаннартан эриэхэ бөҕө хомуйан, дьиикэй яблоко, дьиикэй кууруса бөҕө хомуйан, манна элбэх ранньаныттары аһатан, сиэтэн көмөлөспүттэр. Манна буоллаҕына элбэх случай этэллэр. Биһиги эбиэскэ хирурдарбыт аан бастакынан аан дойдуга манна үрдэ улахан арыйыылары киллэрбиттэрэ диэххэ наада. Ол курдук аҥаардас төрдөн биир ылтан. Манна кэлбит хирург, эбэскэй хирург. Кырайа суох, ол аата харайдарыгар бааһырыылаах харайдары тэптэриллибит, кырай харах буолбут бу бааһырбыт дьоннору пластическай операцияны оҥорор эбит. Кини буоллаҕына палаататын иһигэр зеркалалары барытын ылан кээһэр. Ол ылан баран кини араанньынайдары баарыларын бэйэлэрин тириилэриттэн, эттэриттэн, уҥуохтарыттан харайдарын хомуйан баран таһаарымман биирдэ көрдөрөр эбит. Манна буоллаҕына биир Агапов диэн хирург быһыылаах этэ. Мин аатын умнан кэбиспиппин бырастыы гыныҥ. Ол хирург 50 миллиметрдээх немецкэй мина бааһырбыт бу халдааты ханнынан батары киирэн баран сүрэҕин таһыгар эстибэккэ сылдьарын биир саперы кытта хас да чаас эпэрээссийэлээн обезвредигынан гынан ол киһини тыыннаах хаалларбыт. Ол минаны хостообут. Аны палаатаҕа ол киһилэри түһэн тахсар табаарыстара күлэннэр мин ону сыстан аһаттылар. Дьэ ити курдук элбэҕи кэпсииллэр. Итиэннэ буоллаҕына манна баар бу именно медсестралар, хирурдар аһара үчүгэй дьоҥҥо үчүгэй баһыйыаннаахтар. Ол курдук биир лейтенант Герой Советского Союза эппитэ бар. Кини буоллаҕына манна бааһыра сытан биирдэ сестра этэр баай кыыска тугу иһиэххин баҕараҕыный диэн ыйытаахтаабытыгар эппит куурусса мин иһиэхпин баҕарабын. Оннук курдук ааһан хаалбыт арай эбиэккэ киниэхэ анаан-минээн өттөөх баай куурусса мин аҕалбыттар. Оҕойон хаалбыт хайдах-хайдах диэн үөрбүт, минниспит уонна ыйыталаспыт хайдах бу эт туох кэмигэр хайдах-хайдах диэн. Онтуката ол сестра кыыһа баар суох бүтэһик былаачыйатын базарга диэн кууруссаҕа тастаспыт. Уонна сэрии кэнниттэн ол геройум бу манна случайга кэлэн олорон өлүөр дылы көрдөөбүт этэ. Ол сестраны булбатах. Ону ахтыытаба өлүөн иннин мин кинини булбутум эбитэ буолла. Аан дойдуга хаамыһын ылах платьялан кириим. Мин махталым ол курдук. Уонна мин оччотооҕу акаары эдэр эрдэхпинэ ити курдук оонньоон эппит тылларбар бырастыгын диэн көрдөһүөм этэ. Дьэ ити курдук оттон бу манна бары билэҕит мантан чугас улахан авиаполка турбута онно Эвеско үс төгүллээх геройа Александр Иванович Покрышкин бу Чернай муораҕа сэриилэспитэ ол курдук немец транспортнай сөмөлүөттэрин истребителлэрин элбэҕи уохтуммута. Вот онтон өссө төгүл мин эһигитини аҕалар күннэрин этиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын, доруобай буолуҥ. Бырааһынньыгынан!